2025, no? Hindi mapos para sa imo kag it's another challenge no sa imo kabuhi, or it's another chapter, and I know no nga ining tuig no is also a new perspective no sa imo nga pagtubang sa imo nga pangabuhi. So considering that si habi mo una, but damo si opportunity mag-aabot sa imo, and life must go. Nandiyan, no? Ari na kami mga kaupod mo diri sa GSO kung willing gid nagpermigid mamati kung ano ang pwede naman mabulig sa aton nga sitwasyon, no? Kag subong man salamat no sa tanan nga kapisan nimo sa dedikasyon sa imong trabaho, kag nakita ko ang imong sinseridad no kag commitment sa imong task nga ginahatag, most especially no, sa bag-ong posisyon ara ka Subo. So happy birthday na Jean, and I wish you more happiness kag good health. Happy birthday na Jean. Jean, happy birthday. Tani, subong, stay strong ka na. Happy good health. Alungan mo kagalingon mo. Ang nabatag mo subong, agyan ko man isang una. Si bubom ka na lang. Ang dumon mo na perbe nga si malipayo na to, si banahon mo sa upod ni Lord. Stay safe perme, halong. Hindi pagpabayari mo kagalingon. Happy birthday. Hi Ma'am Gina, happy birthday. Ma'am, I wish you a very, very happy 60th birthday and more blessings to come din Ma'am. Hoping na 2026 will be one of your best years, and hoping na hindi lang financially and also emotionally maging happy ka 2026. Happy 60th birthday, Tita Gina. God bless. We love you. Tita Jean, happy birthday. Tita Jean, kabay pangahatagan ka sa maayong malawas, kag stay beautiful, maalwan niya Niloy sa amon na opisina. I love you, kag enjoy kag sa iyong birthday. Tita Jean, God bless and God help always. May God bless you always. I love you, Tita Jean. Hello, Tita Jean. Thank you sa tanan-tanan ng mga advice mo kanamon. Kag nagatudo na enjoy ka namin. God bless you sa iyong mga special day. Saliwat, happy birthday! Happy birthday Tita Gina, mulang kulwata. Happy birthday Tita Gina, Gcash lang akon. Happy birthday Tita Gina, ang load ko. Happy birthday Tita Gina, renewal ko. Happy birthday, Tita Gina! God bless! And more birthday to come! Love you! Love Stay you! healthy! Mwah, mwah, chuk, chuk! Happy birthday, Tita Gina! More coffee to come! Oh yeah! Hello, Ma'am Jen! Ang mga taga-admin. So, mga admin na gipit. Kay Tita Gina, umakapit! Happy birthday, Tita Gina! We love you! Happy birthday to you. Tita Gina, from Inventor Division, just enjoy on your special day. Wishing you more birthday to come. So that you can serve for more utang in the future. Tita Gina, wishing you all the best in life and more renewal of loans to come. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! I love you, Eloy. Thank you for everything. Enjoy your day. Happy birthday again. Happy birthday! Happy birthday! I love you.
Hi, Hi, Tita Tita Jean. Jean. Happy 60th birthday to a truly remarkable woman, accomplished, strong, and full of grace. You've inspired so many with your strength and kindness. I know this birthday comes with a bit of sadness after losing your beloved husband. But may you find comfort in the love that surrounds you today. You are deeply appreciated, admired, and loved. May this new chapter bring gentle healing, peace, and continued blessings. We pray for your good health always, and may God bless you with comfort and peace. And happy birthday. Happy 60th birthday, Tita Jean! Hi, Tita Jean! Happy 60th birthday. May God continue to guide and give you strength along the way. Tita, thank you good sa imong help. Kung wala kami, wala gid, balaan mo na ano ina. Thank you for those days nga gasabat ka gid sang amon nga mga kinanglanon. Hindi lang ako, kundi ang akon mga upo diri sa opisina. May God continue to guide you always and bless you. Happy 60th birthday. I love you, Tita Jean. Ma'am Gina, happy birthday, gid. In life, we always go forward. Ang go forward sa aton is the lessons from the past. So kung ano man na, so we'll always go forward. In that more birthdays to come. Happy birthday, Liwat. Mommy Jean, happy birthday. Thank you, God, for always looking out for me and Inyang. Balaan mo man na, you're one special person sa amon, ikaw kag si Dads. Salamat, God, sa pagpakita sa amon. How strong you are. Kay gamiton man na namon sa amon nga pagpangabuhi. Moving forward, looking sa life positively. Kay nakita taman nga despite sa tanan, may ginbilin man si Dad sa imong maayo man nga gift. And ako na mga kabataan mo, ang promotion mo, and we're lucky to have you as our Mommy Jean. Again, happy birthday, Mommy Jean. We love you. Hello, Tita Jean. Happy birthday. Kabay pa nga patagaan ka sang mahal nga Ginoo sang malawig pa nga kabuhi kag madamo pag nga birthday. I love you. Wala na. Hindi gid na ako malimutan na almost 30 years ago, grade 1 ako, gulpi sang lunchtime nakadto si mama sa school, gin sugat niya ko kag nag Jollibee kami. Hindi ko madumduman anong lessons to. Hindi ko madumduman kung chicken joy or spaghetti kaon ko. Hindi wari kadumdum kung si mama kung nakakaon man siya. But it's those things na balaan gid nakon, nadumdumagan nakon ng childhood ko happy. Ada agad ang pagpalangga ni mami. That is why sa subong kami man sa mga utod ko palangga ka man namon mama. Tasig lang no. 60 ka na gali. So happy birthday mami. I wish you well. Shopping ta pagpuli ko ah. I love you. Hi Mama, happy birthday! Medyo wala ko mahamasubong kay do ka busy gid sa akon until second week of November Langga tagid ka Mama, hindi gid magsubo okay lang gid magsubo pero hindi gid permi. Di man na gusto ni Papa na permi ta subo, di ba? Penintindihan ko man na hidlaw ka kay Papa, hidlaw man kami kay Papa. Celebrate ta diri diba sa Japan sa January. Wow, kaawat-awat sa proseso no, pero okay kita Hi Mama, stay strong gid. Love you Permi. Di ka gid magpagutom. Kad hindi mo nagpa sobra sa ano di sa nagayog ta sa mga office mates.
Sa mga balay man. Yes, mama. Kung may kailangan ka, lang gid kami di. Always. Love you, mama. Hi mama, happy birthday. Happy 60th birthday. I love you. Palangga agad na muntanan. Tani more to come pa. And grabe ang pagpalangga mo sa amon. Halinsang gamay kami hasta sa pagdako. And hasta subang mga natudlo mo sa amon. Bit-bit pa namon. Tani sobra ka-happy subong adlaw mo. And kami man, ako makaon ko namit kay birthday mo na. Amo na per mi ginobra ko. Ga-order ko sang paborito ko nga pagkaon in celebration sa birthday mo. Tani more to come gid ha, mga 40 more years. Hi mama, happy birthday. I love you. Happy birthday to you. Happy birthday.